Niedaleko, za 2 lasami i 2 jajami, żyli sobie 3 idiotów, którzy mieli na imię Franek, Pupuś i Krawcik. Krawcik to chyba był najmądrzejszy z nich. Co chcecie? No nie wydawaj takich odgłosów. Chyba jest noc już, albo nie. Kurde! Weźcie tak nie hałasujcie, ja idę spać. Jacie, ale wy nie jesteście potworami, wy jesteście człowiekami. Nie wy, kurde, teraz poprzewidzieli te zmiany, kurde. Wtedy to sobie mogłeś spać przy potworach ile chcesz. A nie, kurde, Bela. Teraz takie coś, takie gówno nastało. Ja chyba pójdę na dachu spać. Jestem strasznie śpiący. To idź się tam połóż, ty głąbie jeden. Ojej, śmierdziele. Muszę się położyć. Tutaj. Kurde, widziałem Endermana w naszym domu. No to jasne, chyba ci się coś poprzewracało w górce, ty Krawciku. No nie wiem, być może. Bo Enderman już mnie namierzył. A kurde, jak spierdziela jeden głupek. No, tylko się by wczepia. Dała sobie coś obejrzymy. Mixer Planet. Zawiesił się telewizor. Krawcik. To sobie wejdę na kompa. Spierdziela, ja teraz chcę. Jacie, to co ja mam robić? No to kurde. Nie powiem co. Zajmij się czymś innym. Ale ja muszę na chwilę wejść. Nie wejdziesz. Ale. Jesteś głupi. Spadaj. Aha, już wiem co będę rozwiązywał. Creeper, kupiłeś krzyżówkę? A, sprawdź, nawet nie wiem, już zapomniałem. Sobie coś rozwiążę, może coś wygramy. Kurde, Bela! Jest wyjazd! Do czego? Do miasta! Dla jakiego? No nie wiem, jeszcze nie został skończony, ale bardzo bogate podobno. To se przeczytaj i rozwiązaj, to wtedy może wygrasz i cała trójka pojedzie. No nie wiem, czy pojedzie zombie. Zombie, chcesz jechać? On nawet nie umie gadać. Tam. Razem sobie pojedziemy na wakacje i będzie git. No dobra. Ja sobie teraz rozwiążę. Pół godziny później. Teraz tylko wysłać. O! To idę teraz tylko wysłać. Ała, fuck. No i wysłane. Teraz tylko muszę polecieć do tego gównianego domu.
zombiak się zaczął palić. Jak czujesz się, zombiaku? Ej, no co? No głupi jesteś, zombiak. Niestety, ale muszę cię zabić. Tak lepiej bez niego, nie? No, taki głupo nic nie umie. Tylko gadał. Masz rację, Creeper. Kurde. Kilka dni później. Dostaliśmy jakiś papier. No niby jaki? Gift code do oryginalnego? Nie. To chyba z tamtej przyszło. Gazetki. Zrobić wycieczkę do miasta. Jest! Creeper! Creeper! Wyjeżdżamy! Super! Subcio! Wyjeżdżamy! Ale gdzie? No za granicę, gdzie? To by było na tyle. Aż sam się uśmiałem. Takie głupiutkie stwory. Do widzenia. Sobie